Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb sawv kev tuaj pais nuv ntses na. Npaj siab saib peb yuav pais nuv ntses ib pliag saum no seb ntses yuav tom li cas na. Peb tuaj mus nuv ntses nyob rau sab Neeb Nwj na. Tam sim no ces peb twb tuaj txog nrab kev na, twb ze qhov txog hav dej na. Ces ib pliag saum no peb pais kom txog hav dej tso mam li tso qhov peb nuv ntses rau nej. Ces no ces ze ze hav dej na, sib ntev ntev na, ib pliag saum no txog hav dej mam li tso peb nuv ntses rau nej saib na. Npaj siab saib lawm, tam sim no peb tuaj txog kiag ntawm ntug dej lawm na. Peb tuaj txog kiag ntawm ntug dej lawm, peb twb yuav npaj pais hauv hav dej, peb yuav pais nuv ntses no na. Ib pliag saum no pais nuv ntses mam li tso nej saib na. Sib ntev ntev saib peb pais nuv seb puas mag na, peb tuaj muaj ob peb leeg diam daw. Nplua los nplua thiab, fab los fab thiab. Peb tuaj mus hauv hav dej no peb kuj tuaj muaj ob peb leeg thiab na. Es sawv daws ua lub siab ntuj ntev, ib pliag saum no peb mus txog hauv hav dej hauv mam li uas tso rau nej saib seb peb nuv seb puas laib ntses na. Tam sim no peb txog kiag hav dej na, txog kiag hav dej tab tom hle npev zom zaws, dhos npev zom zaws yuav nuv ntses na yom. Ua lub siab ntev thiab nrog peb soj qab saib seb uas peb nuv seb puas tom li cas na. Peb tuaj nuv ntawm Nab Nkeej, nuv ntawm lub pas Nab Nkeej loj loj no na. Lub pas no loj ntev ntev ua puag pem na yom. Twb tuaj nuv ib nyuag pliag no tab sis mas nuv ntses tsis tshua tom heev na. Nuv lawm muaj ob peb tug, nuv tsis lawv coob thiab tab sis los los nag es thiaj li tsis tau thaij rau nej saib li. Tam sim no ces twb tau tias nag ib nyuag tu ntsis lawm. Es coj nej pais saib ob peb tug ntses uas peb nuv laib phab tau no na yom. Peb tuaj ces kuj yog tias maj maj thiab ces npaj tsis laib thoob tej tuaj rau ntses ces sim hnab yas xwb. Nuv lawm ob peb tug no xwb na, los los nag. Ntses tsis tshua tom, nuv lawm ob peb tug nyob hnab yas no. Nuv lawm ob peb tug nyuam ntses nyob hauv no xwb na. Thiab kuj yog tias nuv lawm ib tug loj tsawv nyob saum hnab no. Nuv lawm ib tug pas nais na, tus no na. Nuv lawm ib tug pas nais loj kawg. Tus no kab tias twb luag muaj lus thiab na. Nuv lawm muaj ob peb tug nyuam ntses nyuag xwb, nuv tsis tshua laib coob heev. Hnub no es los los nag peb nuv ntses tsis tshua tom. Zoo na, peb twb nuv ntses ib hnub lawm tab sis mas los los nag ces thiaj qhib tsev koob rau nej na. Tam sim no yog tos tseem tab tom nuv twb yuav tsaus ntuj thiab. Tsis laib. Kuv coj nej peb pais saib cov ntses uas hnub no peb nuv laib na yom. Laib ntau tshaj plaws. No peb nuv ib hnub kuj laib ntau kawg nkaus thiab tab sis mas nta hnab nkaus lawm tsis yooj yim lawm. Los los nag ces thiaj li tso tsis laib qhov peb nuv rau nej saib na. Yog txhob los los nag yeej qhib koob rau nej saib lawm tab sis mas los los nag ces thiaj li loj tshaj plaws luag ib xib nrab lawm. Tso tsis laib rau nej saib na. Tab sis hnub no kuj yog tias thwm tau peb nuv laib coob kawg na. Pas ne muaj laib peb plaub tug xwb yom. Kuv nuv tsis laib li laib pas ne na. Peb nuv ntawm dej Nab Nkeej plaub na. Qhov nws phwj tau tuaj li no yeej vim yog Suav teeb kheej fab rau sab nram no, rau sab nram no ces thiaj nyab cov pas no tuaj no ces peb thiaj tuaj nuv ntses na. Ntses ntses kuj yog tom kawg nkaus tab sis mas los los nag peb tsis koob rau nej saib li. Npau tas, ntses tom heev kawg nkaus na tab sis mas xiam qhov ntuj los nag dhau, peb thiaj li qhib tsis koob rau nej saib. Sim no ces peb tab tom sau nra pem tsev zaws na. Tab tom tu nra yuav tsaus ntuj lawm thiab ces peb tab tom npaj yuav pem tsev na. Tsaus ntuj kiag tam sim no lawm, ces peb twb sawv sim khoom ces peb tab tom yuav pem tsev lawm na. Peb nuv ntses ces peb los mus tsev no ces los txog pem kev no ces txiv nkawd txawm los pom ib co nceb pov toj pem no, nkawd tab tom los rho nceb pov toj pem no na. Zoo nkauj tas zog cov nceb pov toj no. Tab tom ua kuj lub zawg. Los mus tsev no, los mus ntsib nceb ntau tas zog. Nws txawm los rho nceb tib si. Tab tom los zom zaws los mus tsev li no. Sab kawg thiab yog. Nuv ntses muaj siab heev tsis nco qab noj mov li. Laib qhov nyuam nceb ntau kawg thiab txiv os. Laib qhov nyuam nceb pov toj twb txaus noj ib pluag lawm. Ua luag tej laus hais mam tas tas laib ntses los tseem laib nceb thiab. Los mus tsev kiag li qhov nej pom no na. Tab sis los mus tsev kiag li qhov nej pom no na. Los mus tsev lawm cov phooj ywg. Vam thiab cia siab tias lwm zaus mam li rov qab coj nej tuaj nuv ntses dua na.